Imuntag sa tanan. Nasayod ko ang inyong kasing-kasing anda mapaminaw sa pulong sa tubig nga Diyos. Nasayod ko ang tanan nga kinsa gipabarugli sa Ginoo na ipulong ihatag bisaya sa inyong kasing-kasing tagpuon sa tubig nga Diyos. Ako nalipay kay sa tubig nga Diyos nga nanapod ko siya katubangan dili ni sa ako ang kaugalingon kabubuton o sa kaubanan man batasayod ko kani kabubuton ni sa tubig nga Diyos. Nga makatag pagpadasig, pagpalipay, pagpalig-on isip isa ka iglesia, isip isa ka pamilya diya sa tubig nga Diyos. Amen. Mahimo ba nato palapakan ang tubig nga Diyos? Di ko maglangan kay nara ko 20 minutes o 30 minutes. Ato abihan sa makadali ang Acts 16 kani nagahisgot ako na lang isulti sa inyo. Kani nagahisgot sa Acts 16. Verse 1 hangtod ka panahon sa katapusang verse. Kani ako na lang isulti sa inyo kani nagahisgot ni kay Paulo kay Silas sa diyang napatidunanon sila sa atong buhi nga Dios. Nagpatidunanon sila, nagwali sila sa dalan, nangatag sila kaayuhan sa mga tao. And then gidakop sila atong panahon na atong na sila sa prisuhan, Roman centurion nagkulong sila expired na sa holiday ni Prophet Barnum Day House. Katong na nakulong sila, habang na sila sa kulungan, nagakanta sila, naga-share sila, nag-istorya sila ni Paulo Silas. So sa panahon nga katong time nga linugo na, naglinog ang Ginoo, ingon pa si Prophet Barnum, kung linog lang tong unusual, pwede sila mamatay. Pero paradox ang Ginoo, naglihok sa pinaagi siya, wala silang maunsa, naabli ang pultahan, naabli ilang mga chain sila, naabli and then napusas nila, naabli, and then sa Acts 16:37 to nisultiyo. Katong time na unta nga sa Roman centurion ingon pa sa Prophet Barnum, kung ang imong gibantayan makagawas na ilang balaod, ang imong kinabuhi patsyon juga. Kinabuhi imong kay gibantayan nimo sila, ang kinabuhi nila ang imong kinabuhi mo ang ilahang bayad. Mo nang ang panahon iyan na tatong gigawas yang sword, yang patsyon sarili ningon si Pablo. Ngayon siya diri. Then come 37. Paul said, they have 16 verse 28. Sorry. 28. Ana siya. 28. Na. But Paul cried with a loud voice, saying, Do thyself no harm, for we are all here. Naade sila dito. Sunod, then he called a light, inspiring they came, trembling, and fell down before Paul and Silas, and brought them out and said, Sir, what must I do to be saved? And they said, Believe to the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved and the house. Wala siya nag-mention nga, ingon siya nga, thy house, pasabot, kumutuo ka, and maluwas ang imong pamilya. And gikuha ni sa itong Prophet Barnum, katong thy house nga wali. And I believe, nawali si Prophet Barnum na sa 1956, kung ako masayop, sa Abraham niya nga wali, ingon siya, the walk in Christ is individual walk. We stand alone with you and God alone. Not you and your pastor, not you and your deacon, sometimes you and your husband, or you and your wife, but you stand, you walk alone with your own conviction. Ana siya. And then ingon siya, salvation is not an individual, salvation is not a church affair. It is an individual affair. So napapatuod na, we walk our own, kita mismo nagalakaw ta to our salvation. But meron ingon man siya, thy house and believe in the Lord Jesus Christ in thy house, and thy house will be saved. Unsay pasabot niya to? Ingon pa nga, pasabot niya nga, dili na nang pahingon nga, tungod kay, naluwas po sa akong pamilya. But ang pasabot sa Biblia is you have faith nga sa imong kinabuhi, nakapagto, the same amount of faith ihatag nimo sa imong kaugalingon, ihatag nimo sa anak, mo na mapahitungod nga moadto tila dito nga Kristo. The same faith, not your own faith, but the same amount of faith, nagatuo ka nga sila maluwas. And that's it. That's settle it. Maluwas sila because of your faith. And gitakal niya, ingon pa siya, isip amahan, isa nato kakalipay nga makita nga atong mga anak, di ba? Na nadi sa simbahan o sa gamiton sa iglesia. Ingon pa si Prophet Barnum, I want my little children, Paul, Silas, Rebecca, to work in the gospel. Mahimong mamuhat sa gospel. I want them to be saved
and filled with the Holy Ghost. But I committed them to God. I'm holding to Him, to God. Ako silang isandig sa tumbuhin ng Diyos. And kabalo ko, ana siya, I will meet Him on the other side. Makita yun ako sila dito. I will meet Him on the other side. Patingon siya, but my salvation will not save them. Ingon siya, but my salvation will not save. But my faith in God will do it. My faith in God will do it to save them, to save the church, to save His family by faith. And ang natugid ko nga, ang atong pagtuo may makaluwas sa atong pamilya. Dayos, gihisgutan po niya sa panahon ni, kani, gwapo kayo naghisgutan sa panahon ni Job. Nasayot ta, kabalugid mo na, and I believe Job is example good nga sa tanan mga pagsulay ni Baruch si Job. Kayo ni Brother Joshua, we are overcomer, and Job is also an overcomer. And Job also restore, gibalik, about restoration, redemption. Ang tanan nga gikan kay Job nga nawala gibalik sa tumbi nga Dios. And I believe Job is from the east. Gisulti na sa verse is from the east. He's a Jew. Is from the east. So, kung mo tanawon sa katong time nga i-restore na tanan kay nawala na tanan pati ang nakamatay, yang cattle, yang sheep namatay kay. Kung mong basahon tong kani nga quotation na papadana, ningon pa siya nga mataro lang si Job, kaya naaman tanan siya ha. Righteous lang siya because naatanan siya. What if wala? Nga na sa satanas kay Jesus. So motong, sige, sulayi. Kuha tanan, ayo lang kuha yung kinabuhi. Tama ba? So, katong nga time, gikuha na. And I believe niya na si Job, katong nga time, katong nawala na gid ang tanan nasa, naked I come, naked, naabot ako hubo, mubalik ako hubo. So wala gid siya, asin wala siya. But, Job, stand as righteous, napabiling matinud-anon sa tumbi nga Diyos, napabiling matarong sa tumbi nga Diyos, and God give him a reward. Restore, gibalik tanan. And then, kato nabalik na, double nga ang sheep niya, na doble, ang iyang cattle na doble. And notice, ingon sa parbana, and notice, he gave Job his children, not another children, dili daw laing bata. Not another children, but his children. Asa na sila karon ba nga nawala naman. He's waiting for him in the heaven, but I believe karon nakita na sila, and that is house because unsa ni gibuhat ni Job? Because Job is righteous, he burnt offering. Naghatag siya og burnt offering. Kung basahon nimo na sa Acts Job Job 1:4 and 5. Madali lang. 4 and 5 ara siya. Ingon siya 4 Verse 1, 4, 5. His son went and feasted in their house. Kung ano panahon sa fiesta. Houses, and every one of his day, he sent and called their 3 sisters to eat and drink with them. Ayang isuning lalaki. Anytime daw, tawagon nga. And it was when the days of their feasting were gone about that Job sent and sanctified them and rose up early in the morning and offer a burnt offering according to the number of them. Matakusa kanila. And Job said, if maybe that son have sinned, basig makasala akong mga anak, and curse God in their hearts. Those did Job continually pa sa tuwa pa sa matag adlaw niya ginabuhat kana. Matag adlaw niya ginabuhat. Pasabot niya, sa matag adlaw atong inaampo. Lord, salamat sa akong mga anak. Salamat sa akong pamilya, Ginoo. And God will I know God will move sa atong pamilya if you believe. Hallelujah. Thank you, Lord. Pagkaduhan, and then, nana pa siya, usawali niya, restore na, gibalik na ang tanan siya. And then, I believe nga, muna ginapasabot ni Prophet Branham, siya, I believe mo ito ginaisagot because of Job is righteous, because napapatarong si Job, sama usab ka na to, because we are righteous in God, and I believe, sa atong pamilya ginampo nato kanunay nga Lord nasayot mi Ginoo dili nga sa samong pagpaningkamot but bar of faith Lord the same amount faith nga ang among pamilya makaadto diha sa mga riyan naman. And I believe mo na atong ginagunitan karon. And last ang ako lang hatag sa inyo lastly sa quotation niya nga faith kani wapo kani nga quotation iya nagi-summarize faith tagilan ko yung oras gamay. Last quotation, ingon siya sa faith
Faith, 1961, the quote. And this Trinitarian had said, some impression they had and about Paul and them, they might have sung, muna kong gingon kanina, fested and done something, but whatever it was, they know they were holy men. They know that was something different about those men. Because quickly, he asked, what must I do to be saved? Klaro niya. And then, ingon siya, what must I do to be saved? And now, Paul said, believe in the Lord Jesus Christ, and thou house shall be saved. Well, now, if believing in the Lord Jesus Christ, that don't mean that his salvation would save the house. But he's got enough faith in God for his own salvation. He can have same faith for his house, and his house will have to come in. See what the things? Ang example si Hope. Some asked Hope, I said another night in Down of Gloria and a meeting, I said, Hope, he said, now I don't know my children have sinned. But what if they sin? And Hope wanting to do to be righteous. That was offer a burnt offering. Burnt offering. He said he would offer the burnt offering if his children had sinned, and they would be forgiven for their sin. And it was good things that the father done it. That's a good thinking father. We need more of this kind of father today. Hallelujah. And Hope offered the burnt offering that before that his strategy set in. Wala pa na itabo ang katong time nga namatay sila, who continually nag-burnt ng offering siya, matag-usa siyang pamilya. But when the children was all killed and sheep all destroyed, all he had is taken, he was sitting on the ass hill and back of his house, cropping himself with a piece of crop. Did you notice, after the days of tragedy, when God began to restore him again, we had 10,000 cattle and so forth. He restored double his sheep, doubles everything. But did you notice? And God also gave Hope his 7 children. Did you ever think where they were at? That burnt offering stood for them. Wala pa ang sala. Nanay bayad sa sala. The lamb was slain before the foundation. We are the family of God. Wala pa ang sala. Wala pa nahulog si Adam. But God offered a burnt offering. The lamb was slain. And karon, I believe, He's a Father. Nasayod ko, kakita, kabahin sa anak sa atong buhi nga Diyos, kabahin sa pamilya sa atong buhi Diyos, kinsa ang napakamatay sa krus ni Hesus Kristo, He is the burnt offering. Siya ang burnt offering. Siya na mismo karon ang burnt offering. And I believe, ang iyang luwason, ang iya naging tinuod na pamilya. Kabahin siyang unahuna, kabahin siyang plano. And I believe, kita katong napapadayon. Amen, di ba? And burnt offering, waiting for the camp, down in the house of faith. And one thing to be righteous was offered the burnt offering. You have one thing to do to be righteous. That's have faith in God. For by faith you are saved. By faith you are healed. By faith you are everything that you have. See, it's by faith that you believe it. Believe the Lord Jesus Christ, and thy house shall be saved. Hallelujah. Pahamang palapakan na itong mga Diyos. Tuhoy lang ninyo. Kaya ang burnt offering, wala pa na putong ng window sa kalbutan, ipangmatcha na sa itong buhay nga Diyos. Ang kauban, ang nagiskot siya, we are the family of God, and kabalo ko, salvation is for sa tanan, but redemption is ayang pamilya lang. Hallelujah. Thank you. Ang atong balik ang buhay nga Diyos.